Кыра сааскытыттан иитэн-үөрэтэн, сүрэхпит сылааһын биэрэн, ол эдьиийгитигин махтанабын. Күндү баспытааталбын эҕэрдэлиибин, үлэҕэр өссө элбэх ситиһиини баҕарабын. Сырыылаах. Сырыылаах үлэҕэ Оҕоҕо. Оҕоҕо анана. Төрөппүт. Төрөппүт махтала үөрүүнү үксэтэр. Сааттар үлэлэһэтэрин эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэйдик үөрээтилэр. Арда иһиэхэ иитээччи күнүнэн түбүктээх үлэҕит үтүөннэн эргийдин. Барыгытын эҕэрдэлиибин. Любимый воспитатель, учитель детворы, тебе мы всегда рады, дошкольники твои. Любимый воспитатель, желаем, чтоб всегда вы были в окружении улыбок теплых детских. Күндү уһуйааным, праздникпын элбиибин, доруобуй буолун. Үлэтээн итиини баарабын. Атилири таллах бай. Күндү бастатылбын. Биир бастатылбытын баҕарабын. Биир элбэх харчыны баҕарабыт. Үчүгэйи, доруобайыны Үөбүн таптыыбыт, баҕарабыт. Таптыыбыт. И сегодня мы пришли сказать спасибо. И вашего труд искренне радость. Оҕолуун алтаһан кэлэҕэ угуйан Ыры. Ыраах хоһооҥҥо иитээччи үөрэтэр. Баһанньыкытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллу үлэҕитигэр ситиһиини.